kandi turazi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza abahamagawe nk'uko yabigabiwe, kuko abo yamenyeranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura inde Kristo abe imfura muri bene se benshi. Haleluya. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindanishirije, il les a justifiés, yarabatsindanishirije, abo yatsindanishirije yabahaye ubwiza. Ko bimeze bityo tuvuga iki? Bisanzwe Imana iri mu ruhande rwacu, uwo tugwanya ninde? Iyitimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izoburite kutugirira neza, kutugirira byose muri we. Ninde azorega ab'Imana yatoranije? Mbega ni Imana kandi ariyo ibatsindanishiriza. Ninde azobatsindisha? Mbega ni Kristo Yesu kandi ariwe yapfuye, ibi biruta yarazutse ari buryo bw'Imana, bitaye ko aradusengera. Birushirije kuba vyiza uyo Kristo ari buryo bw'Imana aradusengera. Ninde azobatandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbega n'amarushwa, cyangwa n'ivyago, cyangwa n'uguhamwa, cyangwa n'inzara, cyangwa n'ukwambara ubusa, cyangwa n'ukuba mwirinde, cyangwa n'inkota, nk'uko handitswe ngo twirigwa twicwa bakuduhora, twagereranijwe n'intama z'imbagwa. Ariko muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze, kuko tumenye neza tutabikekeranya yuko naho goba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abaganza cyangwa ibiriho cyangwa ibizoza cyangwa abafise ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'amajepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose, atakizoshobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri hehe? Ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Amen.